Umuntu ntiyagomba ibanga ryo kuba umubwiriza, azoba yipfuje igikorwa cyiza cyane. Namwe rero ngaho, uwipfuza kuba umukuru w'igihugu aba yipfuje igikorwa cyiza cyane, kuko umukuru ni iteka Imana iha umuntu. Umuntu ntiyagomba ibanga ryo kuba umubwiriza, azoba yipfuje igikorwa cyiza cyane. Namwe rero ngaho, uwipfuza kuba umukuru w'igihugu aba yipfuje igikorwa cyiza cyane, kuko umukuru ni iteka Imana iha umuntu. Ngo azoba yipfuje igikorwa cyiza, ngo nicyo gituma ategereza kuba he, kuko icyo gikorwa cyiza ntiwogishobora utari bijya. Rero umutumwa Paul yaciye avuga ehe, abashaka kwitoza rero, abashaka kwitoza, ndababwire ibintu byiza kugira ubu umubwiriza. Ubwa mbere, aba ari umuntu azira akanenge. Abakandida mutangure rero mwiyumve. Abashaka kuba abakandida bafise icipfuzo cyiza cyane, mugabo bategerezwa kuba ari abantu bazira akanenge. Ngo ategerezwa kuba ari umugabo w'umugore umwe gusa. Mwavyumvise? Bamwe bafise abahabara ku ruhande, kuba umukandida burasokora canke ubihebe, ureke bose ushire ku ruhande. Ategereza kuba ari umugabo w'umugore umwe gusa. Ategereza kuba ari umuntu amenya kwigerera, atagira umutima muke. Hariho abantu bafise ameru, utegereza kumenya kwigerera. Ngo ategereza kuba ari umuntu w'ubwitonzi. Umuntu w'ubwitonzi rero, aha, ntibyoroshe. Mwumve, abashaka kuba abakandida, ngo ategereza kuba ari umuntu yikwije ubupfasoni. Arega asha, nk'umuntu aborerwa akagenda aratembagara mw'ibarabara, aba yikwije ubupfasoni? Oya. Ngo ategereza kuba ari umuntu akunda kwakira neza abashitsi, akundana, aba ari umuntu akundana, afise igishika, afite igishika abandi. Uwo niwe akwiye kuba umubwiriza. Ngo ategereza kuba ari umuntu azi kwigisha. Ngo ategerezwa ngo kutaba imborerwa canke umusinzi, bimwe nari mpejeje kuvuga. Ngo ategerezwa kuba afise impuhwe, ntagire amahane, ntagazwe n'umwina w'ivyisi. Ntiyabuze abari bafise umugambi bace batavuga ati: "Ndasokoye kabisa." Umuntu afise umwina w'ivyisi, ntushobora kuja kumuha nk'ikigega ngo yobimara vyose. Ngo ateza kuba azi gutunganya urugo rwiwe no kuzigama abana biwe mu bugamburutsi no mu bupfasoni. Gutora umuntu, umurabira no ku bana biwe, ukamurabira ku rugo rwiwe. Ibyo tubisanga rero mu ikete rya mbere umutumwa Paul yandikiye Timote, ni ikigabane cya 3, kuva ku murongo wa 1 gushika ku murongo w'7. Muze muhasome kugira ngo ushaka uzoba umukandida abanze yiha amanota wenyene. Ukiha, ukabona wihaye 10/10, uzuca umenya ko abenegihugu bazoca baguha 8/10, uzoba utahaye 80%. Umwe wese rero, ni vyiza kumenya kwisuzuma. Aya matora tugira tuje mu mwaka uza yoba amatora atagira akanenge, Abarundi bonyene bakayashima. Ntimuze muri abanyamahanga, muraba Abarundi. Tuyitegurire neza, duhanure ubu umukandida tubonye atawe, tuvuge tuti: "Ntiwirirwe uraja kugira forfait, shirikira abandi." Wewe ntuze tuhanurane, twumve ko turi mu muryango. Twe turiko turondera uwutuja imbere gusa kandi abona iyo atujana. Tuzoba duhimbawe mu gihe twarose uwutuja imbere, atwereka iyo tuja tutazimira, kandi ashobora gutuma twese twitaba amatora, ntihagire n'umwe asiba. Ariko dusabe abanyamigambwe canke abigenga bazokwitoza babanze bonyene birimbure, bigishanye, ariko vyose tubikore umutima uri mu nda, turi mu bugwaneza. Dusabe yuko ata muntu n'umwe yosiba amatora, kandi ntagire umaramara ngo noja mu matora ngo notsindwaga. Navyo yere ntagire umaramara. Hariho abantu babonye ngo kwitoza ngo amahera ni menshi, ngo utanga amwe y'ingwati, mugabo ntibaharuye ajya ama bulletins de vote, ajya amakarata baguze kugira wutogwe agugwa ngahe? Agugwa ubusa kuri ajya amahera y'ingwate wazanye. None uze gutesha umwanya igihugu? Emera uyatange, kuko niwaronka amajwi menshi bazoyagusubiza. Wagiye naho gusondeka, reka ajya amahera baguze amakarata basi bigarure ko na dukeya. Wagiye kubesha, ajya amahera wazaye niyacagura ajya amakarata basi igihugu cigarutse na dukeyi, kuko wagiye kubafyinisha. Baza gutanga amahera ataco bariko barayatangira. Ntihagire rero ubuvuga ngo urumva ngo naretse kuja kwitoza kubera ajya amahera. Ajya n'ingwati, warose amajwi meza barayagusubiza. Ubonye rero ata amajwi uzoronka, isi ibiri utora abandi. Ariko rero mumenye yuko kwitoza naho utsindwa, ntuzuvuge ngo ndamaramaye, igihugu kiguma ari ca kindi nyene.